ke thek pen cepat coy cepat jir cipi pe polonte ilitum aro non nilipen akedang lok owe kimi ki Quran aswar lutum ta thegonde bompo lasi ilitum kisuman tum ke matha is la hai alam ke muapit thek ai muapit re ai la soning dai ilitum swar lutum ta matha thidet nanji lasi ilitum mane hem laso ilitum non punang korlo mane ahem pine ke thiki jang postame suar lutum charhe pine postame ilitum ta nilita thek upakalilang thek thelang setame nilipen athak atum bangke nilipen arta pranchot atum bangke charli asonte pusi nilining sam lapen ilitum hong haria meya long kidun polonte ilitum pindeng sumpota ilitum kacing risya kenang sop mane ilitum mane ke aki iga penang cikok po mane ke aki era penang cikok po mane aki lira penang cikok po laputa ilitum celang nodak la sini liat tum mi banta pulo pining pen ke ilitum soarlo tum ta pindeng sumpot abang cipang riana lapen itu mane asai doa akam pusname suar lutum ta maduda he makam ave puke avelo maduda he makam dolo sitame suar lutum ta ningkani sipen insek ibhurang sina sarpo amehanan ke thegarni bolonte itum ta mane chingrum dona sonte ilitum celang me uyi suar lutum ta lapen sopin sudan le rang sina sarpo apan kar chunangya li suar lutum ta rang sina sarpo hanar chunangji la ilitum la kam suri doan tame bang suar ni ke ne citong dunji mate ne dunji mate ne ta phek an ke ne ta budi sore pi dunji mate pajir dunji la son si suar lutum tai ning ce mathananji la si la I purang sina sa pokar cuar ni ke itum kam suri an le dosi tame hala suar ni apana bangke pindeng sumpot penakid alira chan cipi dun si kacelang me bang akhe non punang koklo bang kristan atum ke todap adap prang pen an si bang eko anu ne kacing rumane alira chan kacipi dam la sonak taksi ilitum tala son le cing rumah son te nona son rata me ki do cetan cimung pon long ahut ke amundit citong peson de celang me mucot ason ji la sonak taksi nilitum nilita thek thedasita me centralia long dun bom ju dun bom lo nilitum chu arkoy Julai tarik kriner kebar ni nilitum diphu rong jirso palong nilitum damlo halada arong dot hong kebdo ama halada arong kristan ang sila pen arong akang burata kristan ama nilitum damlo ama halada ingnud lapu nilitum centralilong secretary omorsar hanse sangho alang libang thanlo amat halada nilitum angto nalam akang burahan citong dam pensithan jirlo mahala suarong di puadung rong jirso hala suarong along pen don thong kep armung ilitum hong hari long kebang halata ilitum kacihok pen ladak ta irijar dap sina mane nilitum pulo rong akang burati cu pulon te bisar kidar nangji lapen adim penat hai ke nang lilun tumu tanang kok titi amasi rong akang burati cu pulon te lake hong hari vek nai kristan puke un athema dake nang li bible otan pule kacilon adim ali pumane la soang bong alam mane pinang andang sar tum ke than pa jirmi thegat tum than lo la soa alam angton pen than theyan ke la tum aninga klong pen cimat tha pen si alang litum ahok lo la hong nilitum rong akang bora ke chunang vek po mane hong hari ke lun tomodo tomotomi mate la bisar kedar along la pen pindeng sumpot ki phi ki plang cheng ke la ke hong hari tum long si ki klang cheng pusi alang litum mat ha pen si alang litum dom thong kebar mung akang bora pen hong hari wang ijulo di purong jerso la si mane ilitum hong hari chan onang alang pulonte ilitum sopin suatum ta cithan cimum onang alang lapen
la cetan cepa jirmi onang ala la pen ilitum pining ke nilipan tek teda sita ladak sentralia munit pusin nilipan ladak nang patang iglo ate aning tan bang ke long ing kora prowek katalon sita me pining abang ke long pikeraner kepsi rang senakar jodo ikok lo ate mapu Meghalaya rik boy pu arong along ta hadarang sina long thom kapati doko la siha ladak abang ke ilitum central pen ke dam vek na yadim lo haladak ke awang halapu ke pator sara la pen hanse sar la pen derasar alang litum hansa putoy nang koklo ine ke alang lipan hanse sang hu sar pan ke ladak senang patang iglo sida me la sodim nilisi doi koklo amat lasi nili ke nang litum than acholam ke nang than uthek the sida me nili ning kere an ke nili tanang than lo amala sinili than pa jirmi o ek thelo sinili lam thela sing tonik koklo kardon